nobabwira yuko igihe leta yumvira gushiraho izi nyigisho z'ishure shingiro n'inyuma y'ishure shingiro eka mbere igahinyanyura n'inyigisho zo muri kaminuza, intumbero yari nziza kuko turavye ingene ibintu vyahora, abana benshi baheba amashure bageze mu mwaka wa gatandatu, baheba amashure bakiri bato ataco bari buje kwimarira. Izi nyigisho rero zo mu ishure shingiro zatumye umwana n'imiburiburi uwuhevye ishure ayiheba ageze mu mwaka w'icenda, amaze kugira novuga inyigisho zimutuma mu buzima ashobora gukora iki canke kiriya gishobora kumuteza imbere. Ikindi novuga muri izi nyigisho muri izi shure shingiro nuko leta yari yabonye yuko akanyoni katagurutse katamenya iyo bweze, ariko akanyoni novuga ari wo mwana w'u Burundi kaze kaguruke gashobora kuvuga ururimi abandi bumva. Arico gituma bari baciye bashiraho kwigisha igifaransa, icongereza, igiswahili bakavyigisha umwana hakiri kare kugira ngo n'imiburiburi azoshike mu mwaka w'icenda ashobora kuvuga izo ndimi, bishitse akaja hanze gupagasa nkuko nabivuze akanyoni katagurutse nikamenya iyo bweze, ashobore kuganira n'abantu asanze muri ivyo bihugu azobagiyemo. Ivyo novuga ni bike muri vyinshi vyari vyiza inyigisho z'ishure shingiro zari zigamije, ariko rero ntivyagenze gutyo, nta nyambi ibura gahonzi, uko twari tuvyiteze siko vyahavuye bigenda. Arico gituma twasanze izo nyigisho zo mu ishure shingiro zifise ibibazo bitari bike. Arico gituma rero twiyumviriye gusubira kugira izindi mpinyanyuro kugira ngo ivyiza twabonye mu ishure shingiro tubishimangire, tubibumbatire, mbere tubikomeze, ariko ibigoranye mu ishure shingiro navyo tubihinyanyure. Mwarabonye ya raporo twakora, mbere twamaze gushikiriza n'abadukurira, mbere batwemereye yuko hazobaho novuga umwiherero wa leta mwe twita retraite gouvernementale kugira ngo turabire hamwe irya raporo, hanyuma bace badushikiriza novuga intumbero, hanyuma koko duhindura amategeko agenga inyigisho, duhindure n'amaprogramme agenga inyigisho, hanyuma dushobore koko guhinyanyura indero n'inyigisho vyacu. Kira noneho duheruka gushiraho n'umugwi uriko uradukorera politike y'indero ifatiye kumbona kazoza y'igihugu cacu. Iyo rero politike niyo tuzoca dukorerako mu mpinyanyuro z'indero n'inyigisho, hanyuma turabe koko yuko akanovera ko kwiyongera indero n'inyigisho bishobore kudushikana kuri rya hangiro ry'igihugu cifashe mu 2040 giteye imbere mu 2060.